Сәлем достар! Бүгін біз IRG компаниясынан PB60 портативник аудиосистемасына шолу жасайтын боламыз. Жинтықтауына кіретіні портативный аудиосистемасы, батарейкасы, пульт және де кабель USB Type-C. Портативті аудио жүйе дыбыс сапасы мен жан-жақтылықты бағалайтындар үшін тамаша таңдау болып табылады. Құрылғының жалпы қуаты 80 ватт, ол кез келген жағдайда күшті және таза дыбысты қамтамасыз етеді. Жұмыс уақыты 4 сағатқа дейін.